Ngondo wa tshiende. Ngondo wa tshienda butuku ngondo. Mbikaisha mbuyi bakukumone. Wandeka wanyi kujibena panu. Ngondo wa tshienda butuku ngondo. Chandanda. Shalai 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 kwenu kakwakwe nakuya kwetu kundela inyakuja chamba chakabyola matamba wajwaje tuamushemwela chulubyalwe konyi mutengela makenene chijibile bobwa butondo mesha mangaya mesha mabwabwa. Sanga iwa buchene munwele majanu jakulenga ja wimbe wima kujila. Baba kapinga mambuyi wetu awe mwenda wakachiyoyo wakundemba mukuwanyi kumwanetu jakulenga jakwimbe lotwakuleki kumukamba jimbelenga ja babidwaye wabachongo chibingu bulawa ntumba wabatenda iwa mbombwe koji musanga mungole moye village wambaye papa mulaje koji walusamba matuko abungi mukalenge kacha ku confinement nakakwela nshinge wakamba nini tumonangane sanga iwa buchene munwela bajanu jakulenga ja wimbe wima Shadraka. Chamajiwa wavakanyinda kangenene wene mujimwaka jaje vijampu yajinda utuhalo kuja mujilolo kangenene chaza chajibwa itabangwe. Wambuyi wakaye. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Kwetu kakujiminyi, kwetu kakujiminyi lelu. Tshiena ku Tshinsansa to. Tshiena ku Paris to, muvu muna mena ngikala ku Paris, anyi ku États-Unis, muvu ntshiakala mariage ya dinosaure, tshivumu ya to. Kadi nji kumunkamba. Ntuno ambila misangu yonso bwani, kwetu kudi mushindu wa kuibaka. Kwetu kudi mushindu wa kuenza ma villa. Tuenza vie yonso mtu di baso bourgeoisie bon stu bwenza. Ma cigare, ma whisky, ma champagne, ma belle. Jingela bakulumpo bonso abatulonda moyi wa bunyi wa disanka. Ba mama bonso batabananga chola. Lelu nji kukananga. Lelu nji mujimbelenga jaba bidwaye. Jimbelenga jaba Roger Muntu RM. RM Show, Roger Muntu. Jimbelenga jaba Ted Tendai Mabogo Bank. Wa Rachel Mfuta. Anyi Rachel Futa. Jimbelenga jijibimbila kujiba héritier Watanabe Kabeya. Jimbelenga jijibimbila kujikaji yoyo wa kundemba wakwetu. Papa wanyi mem. Anyi mwana anyi. Jimbelenga jaba Papa Tendai Floribert. Jimbelenga jaba bantu ba bunyi. Kaji bantu balegele jimbelenga. Anu munji munu ambila chena mu Californie, anyi mu Colorado to, ou soit Miami, Texas, Italie, Irlande, Londres to. Nji kukananga. Kumaya munkamba kujimbelenga. Zubu janyi manyeu, zubu muibaka kudi mwane to akasai. Muntu jumunanga kasai. Kibwimpa bwa makuteo. Makuta fila ni goose. Le goût de ça. Mudiba mama to le goût de ça. Bwa kusangana muntu uvoyage mudimuswa, uje chidimuswa, muvi yonso Alix, me witaba bwa kulo kuibaka kwabu. Kimbo alubutegeta to. Maurice Tshikuya, Mukulumpa Maurice Tshikuya, le Congo a besoin de vous, le Kasaï aussi a besoin de vous. Kadima André, hein? Ukamona nzubu wanyi. Hein? Le roi Manitou. Hein? Théo Kabongo le Canadien impeccable. Nous kabongo nzubu wanyi. Silva Mabanga le dollar bivore. Nous nous voyons papa tendai muibaka. Kalika ne mankufika to. Plage du Moabeu. Piscine udi ho. Vi yonso wa muimpa udi ho. Jili wangaja tubaka ikwetu. Tubaka ikwetu. Maître Dona. Hein? Tubaka ikwetu. Vumumvua nukulumu kadi ngafiki lelu. Musomba bimpa ni bakashi bimpa bakumbushi mai. Ni bakashi bimpa bakukananga badi mwabenyi musamba kasha bonsu lelu. Kanu changa chimububi to. Mushindu mwimpa ani mwinenge wa kuvalorize Kasai bikengela tukala tukenza mu bwimpa ni mububi. Bibimpa tuleja, bibibi tuleja. Bakwa batu mama cholo lutufisha pundu, ejulesha anu nzala nzala. To. Minga misango ntunu deja bya bimpa. Mutombo dikembe mulo mfyondo. Ha! Non. Ici là, ça dépasse même le Texas. Hein? Usoma mwabe unwa cigare, usoma ku piscine kubakashi bakunyunguluka viu wa bourgeoisie ao. Udi mwabe yo. Hein? Bibaka mujimbelenga. Muntu kaimutangilani mbuweji kwetu kakwena nzemba byonsu bisumba kuchinsansa bikwao bisumba mukanangemu bifika ku kujimbelenga. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Ba pasteur nous fuila ilus. Taila mwana tu innocent du mieux kugoma. Baya mu vacances kugoma benda ha mamoto ha mai. Bibi changer ban. Bigena to tukala tuleje bidi bana benu bananga. Muso muto muto ngala cholo wetu kalutu leshe kubakashi babimpa bana babimpa bakwetwa babana betu babasela. Woju tuleje bantu balo ata mahuhila balo ata ma bushuwai. Ça va? Ni mango nuleje. Katika nuchanga chimubito bya nuka nunkanyina basi ba papa betu bat a radical. Batu hein droitier mythe. Na nkutu bwani mushindu wa kwa attirer bana benu balo kibaji makuta kibaji bwa kulo kuchanger Kasai. Tuibaka ikwetu. Mentu normal tuibaka ikwetu. Mwabeu kuluseka lwa munkambe kumwelelu uliba kwete 1 hectare web 50 sur 100. Twasakile bakulumpa bonso banyi musanga na bandeje bihahu byabu echinchayo echinchayo kadiba kais. Muntu usumba kubanku manyi kunjile ibaka bwaru bukole. Noti binjila fachi kaka. Hein? Memundu leshe midimu ya fachi ga mibanga kumunkamba. Kana kuita bato? Mimidimu ga mibanga. Hein? Wabangwe mushema mutalala. Ula lulo tabanjelo. Tukala etwela menji kula, tumona kula. Makuta mimpa twenze bintu bya nungo. Misanga yonso tunwamila. Makuta kimimpa kutuchana mfimbu to. Anya kunyenga na bakaji to. Non. Hein? Makuta ela mu bintu. Bwalu mwabeu banyincha kuibaka hopital wa milili. Bwa bantu ba cancer. Hôpital a dû relier Kananga ni Mbujimai. Bikengela benza village agricole. Bikengela bibaki là-bas professeur miaba ya kulala. Bikengela bibaka université ni faculté wa médecine. Bikengela bibaka bintu bya bunyu kumunkambe. Na ikala hebeni kaluha kumunkambe. Pangu jiko ku ya ma $2000, 5000, 10000, 100000. Ijiko ku. Ne woja makaka kukasai kweta luhango lwa 5000. Ka mema tukabija musumile muntu luhango lwa 120000 kumbujimai. Wajiji clôture, qui est politicien toi? Jacques Kalombo, Camille est privilégié, Camille est privilégié. Oui, aussi du bourgeois. Dan Kadima, Andy, vous êtes où? Construisons chez nous, nous les jeunes. Piana Kabamba. Hein? Mwanetu Archino Mututu, mwena City Mututu, Kuchibombo. Félicitations. Wabendu jama chole mema change jingani muntu ampisha makuta menji ni makuta. Okay. Enza usumbe bakahangu kumayeku ani kusiti ditalala bunene bonso bujukeba. Tulekela yani mitu bya no kwetu kakona wakala chintu cha 100,000 tuto. Oh petit wanyu we muloko mwabunjenu sana bakaji bakwabu we mubo munano menya kusuma bilamba. Nasha kwetu bajiko. Mema kijimanya malonso kwetu bajiko. Ha? Ah, mwabeu chinasha 20 chi champagne. Ah, mvungeza kavika kwa mwabeu nganjumpo moyi kudi tumos. Mwabeu ga ino tumoto. Limona. Toi, ça veut dire que tu vas féliciter. Bah, moi, tu fais la visibilité du Kasaï. Bah, quoi, bah, mon du hende chaque Kasaï to. Lelo bantu bonso bakani ma chaîne YouTube. Ma là bantu bonso ba sa ma hôtel, ni ba sa ma appartement. Kadi banga weyo wa kumpala. Muke ba kesa kadi nako. Banga. Chamber tibang machine ambongo. Nous dit babunyi baba tulonda, nous dit babunyi. Mbujimai kananga tudi bena muntu tudi chintu chimu. Tulegela ibwena ni bukwa. Oto konsumini mema luhango mukananga to sumbirana mukasa oriental. O konsumini mema mukasa oriental to sumbirana kukananga to. Entrepreneur ka tout mon habito. Entrepreneur uju mona mwaba uju opportunité. Mwaba udi bwa kumusumba. Kasai kachidi vierge kachidi kajima. Bwa kama muchiluba kachidi kajima. Nanku profiter diba njojeji. Nyo badi ni mpangu yenu bihaho bien tangila ibwalu soin ya mpangu yenu lekela bintu byano kuji bien bisomba boko hana muntu mukwabo ni wama ibalu bambantu babi malaba tudi bajana mukulumpa mukwabo ni chef wabo amani katuntu mina makutoto pinye mbengo kuhana chihaho chanya no bihaho yetu bya fami to bantu muntu aje ni zalu juhana mukulumpa wetu jina je bangani ni ahatu jihenyi ujuenza mujimuka wa sentinela yanyi bwana memo nyinge bo mutoko nyibaga chintu echo jina janyi Isaac Elameji mema d'abord tuji mu residence wa papa Tendai Kasumpata Floribert kulak Munkamba ndi chef de chantier mwabeu mema kinji mwezi ja mujumo suju mwabeu. Ah, donc babi bakakimba toka to. Oh, uke baba toka bwa chini alors que ici au Kasai chez nous tujine ba architecte ba ingénieur ba pite bui kuke ba kuba toka bwa chini. Ji kaji jiwambila bana bitu ba baluba baji babenga kuibaka kwetu. Bama kwetu kujibuloji anyi manga bachini. Ni tuete bintu bya construction kwe. Non. En principe bon kuibaka kwetu très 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 capital parce que batu bamane kwetu ka kujimini to bintu bya construction bipite bungi we mu ya mubisalu mu ville uju petama matériaux de construction mais en soi buloji depuis que je suis ici chena memu na buloji to na sha manga chena mu amuna to donc baji décourager chana tout parce qu'on a exemple chivuchenze ka kukatanga mwane 92 babungi baka regretter bakashia nzubu yabu kukatanga baloku jisana kwetu kukasai kaba yene nzubu balala pambelo donc njimo kubalombano bwane donc bajinema possibilité ceux qui sont en Europe à Kinshasa Lubumbashi bajinema moyen balokile kwetu bibaka mbwa musoko ekali mwimpa. Twasakitila tukwela twasakitila muji mijimu ya bunyi bwalu c'est pas facile wa nuhesha muntu charge ani projet wa kuibaka kwetu kubalubeku ani kwetu kukasai ani twetu bakongole muntu awenza mujimu ujikija mbwalo bukola twasakitila. Merci beaucoup twasakitila bien tuibaka ikwetu ambila ibana benu ndekela mitu byano ba memo kuibaka na mwenza 50 ans 30 ans ambinga nyabi Justin Bieber mweta mongotani bijimu binga Justin Bieber utuimba miziki ya batokai hein mweta mongotani bijimu binga nangu mipo atutulela bantu bakangula mitu André Kadima mulo kumbujima yako. Ne Felicien Muleba. Felicien Muleba muena hotel Marinel ku Tshinsansa mu ville. Andre Kadima muena hotel Beatrice la lumière du gare centrale. Balua ku Mbuji-Mayi mbalua kukeba tshinyi? Anji umvua anu question ya baluba. Seke adi balua mbalua kukeba bu gouverneur to. Tulekelayi bintu abi. Bwani Tshola muye Katanga mukakeba tshinyi? Muye ku Tshinsansa mukakeba tshinyi? Hadi muyawo mweni mbamutumina makuta kudi Mutombo Dikembe. Kaka! Yetu raisonnement ya baluba idi anu nanku. Est ce que Felix awu tu ndinanga dia Kasai anyi? Ye mukola ku Mputu. Est ce que udi wakala manya dikenga dia Kasai anyi? Anji tangila nkuisi kuendu awu. Mu tudiela nkonkwe, tudiandamuna si. Beza ba balota. To katuikadi nanku to. Katuikadi nanku to. Hadi tuetu tulomba bantu balua ku Kasai, hadi balua badi ne tshidi baluila. Anda kadi ma wachoki réunion. Réunion ya ku Mbuji-Mayi nuyichoka. Kakuena solution to. Wewe udi mulue solution, bakaba kubikila no, lwako kubuela ko mu tshisangilu tshietu etshi, tshia tshinyi? Tshia tshinyi? Tshia kuelelangana makuta anyi? Bio biani miyiki ya nzala kumbelu, muntu njifu dia bije mitandi itanu. Ayi tala dege wa ku Mbuji-Mayi. C'est triste. Allez, toi ça dit maman bis. Bimpa. Je bangani. Jani Priscilla. Aka, Priscilla ndina je. Meta. Ah, Meta. Meta, uri mone heba nzubu yo bis. Non, sans commenter, nzubu mwimpa vraiment, mwimpa bikola. Bintu bya mushindu oyo fo bikala ko bya buni kwetu kuneku. Donc bien eza fierté wa Kasai. Très bien. Bimpa bikola. Wewe mojo kwacha photo jamla bantu jikwe. Même kwata photo mabwana ndi ngamba non ndi nkumputu. Muntu kakubenga to ju itaba parce que ça donc ça mérite vraiment. Du mérité. Ah ok. Toi ce que dit là, baba lwasoma eba, lwasoma eba. Kaka bintu kwitu tawani. Wetu hao. Wetu hao tatu. Je bangani. Mema Chibwaya. Mamu Chibwaya. Uri mone banzubu yobishi. Ah, zubu mwimpa bikola. Mwimpa bikola mena mena. Bintu bya nungwe bitusankisha bikola. Atuma bintu bya nungwe mkwetu. Kana nga Mbuji-Mayi, donc c'est encourageant vraiment. Bantu bakashi batu bananga bintu bya nungwe yo. Hein? Nani gomala mu juse game. Mbasano je voyage. Oh, je voyage wayo ngayo katanga. Ka. Wewe mwamba ko je voyage ngayo kukananga mbibi. Ngayo kujimbelenga. Ah, Zambi wine. Whew! Twasekijira ya Chibwaya. Mamu kwa musoma wabeje nangani? Naomi ngoli Naomi Bukas. Ye kile kile des courtes jambes bien chargées. Twasekijira. Ah, mwana baada ni masomo. RP position, merci, merci, Moutou Ambouloucha, bois machine, c'était pas facile. Jila kimwi kaji, haji ukeba kwenza chintu. Enza ni moyo bo mujimu. Bienza buwe munanga mukaji, mukaji nasha wiba we mu munanga, uja mu munanga. Ha? Mukaji nasha kuhendela mamwebe, uja mu munanga. Odi, mamu jwa kule heba, semela kwa sho. Wa kule hale. Ah, chintu. Mamu bish. Byakana. Twambira uri mone heba mwabe bish kavika tuzi nako kakakese katudi balo kwenza ko ka weekend uri mone bish. Mema nakusanga bikola. Nakusanga. Kwetu kukananga. Malanjwa anshinga. Byanungu si njimwo Tshinsansa. Njimwo Tshinsansa njiku kukananga nakujumona buni njiku Fleuve Congo. Oh, twasekejela twasele kikachahanyi bandela sangana mukajungambile me udi biebe muimpa lelweu mbachingambile mujimbelenge. Ka tatu wani pesho kubyanyi mukuta udi biebe muimpa so no muimpa nungwe mipo kala banyinangana kumakuta mika chimakuta makuta ngakwete bis bajini makuta fiere mita batu mono tetu balanda bantu chanana. Ah. Zala mitu pitu kuno katweni chaku katweni chaku katweni byakula atikani ni mushindu utu turu twetu ni bila mbibi bishi tubane na bitu kweka na bya. Pinje tujibe tujishinga ni mwetu mu mulenge le byamu tukali byetu tushuntulu byetu bumuji bi bumuji mavile wonso akinchi tujina chijishinga. Kaje tutamanyi ku kuluseka lwa jimbele ko jimfu waje tungobangira mujimu. Kakwene mujimu totangile mushindu ujinjira kakwene chaku kakwene chaku kakwene ni nchi na chintu na chichumu. Ha bagashi betu babolu babimpo nungu bajilanzala. Tujilanzale totwanye nzale ndiyo yutushipe bikoni. Kanu tumujimanyi. Tuje tuje mbya kujiga byani bilutu. Kumpala tuvua bamona ba tatuetu ne ba mamuetu badima. Tuetu matuku aa katuyi tudima. Kadi bukole buetu ebu tudi mua kukuata nkasanyi. Munu mutudi emu tudi mua kukuata lukasanyi. Mabuba adi alu mu bianza. Mudi tulasa munuemu anyi? Munuemu mudi tulasa tukese kamuena tulasa tua bungi. Munuemu kamuena tulasa tua tshianana anyi? Kamuena tulasa tua tshianana to. Bantu dikenga dipita bungi. Tanu mudi bana bende ne manyanu. Kunueku ine bakabaselangana ne makuta anga. Bu mudi bantu kabayi ne possibilite to, bobu bakumona wewe mulu kusela manendo a bakaji, badi mua kuela 200 000, 150 000 anu bua ne bapete abu mushindu. Ah? Ka! Bushuwa anyi? Ah, Nzambi wanyi. Zale tutu anyi? Kwetu kuimpa, kwetu kuimpa kadi katshi fachi mama ni bana balonga tshianana. Batuipate bikole mu kalasa. Oh. Baba wanyi. Kana mumanya kasana tukagonza musengele. Musengele lelo ko kwetu kuneko. Tudi wa chikando wa balele bana badi bomvulo mudumbi. Eyo. Wa kumayi mempu kumunkambo kujibu jandilanje bijakamba to kunye bako lonto akanyeng bwangu du yetu. Eyo. Wa kunjil mufai kuje tutombi ke musengele wa kwetu. Ah. Twasakidila. Nudi mayi mulonda. Katwene mayi mulonde to. Amimpa. Katwene mayi amimpa. Nuna mayi kai. Tuitu ni mayi mungamba. Bamutwile tumbi, bamutwile bintu bya bukoyi byonse. Twa mujembele twabanaga mwene mwempe tobolo yimuna mujinjili minyanka. Jikenga jipitu bonyi. Jili minyanka zembo katwinayi. Ngwe nzali mipita kabibo. Ne nuge banzembo. Kaka tibye toke banzembo boru tibye to bantu. Ah. Pinyo nani nambi njile ki mimpa to? Njile ka yene mimpa to. Kantu nujimanyi. Tujima bya kuja bene bilo to ni bya kuja bya tujima ku byanza ka bene bi bivule to bijinto kan tutum. Ah. Pinyo fumo ajitono nwambile chini. Fumo ajitono nwambile no mashinga kaji kaya lokufika kito. Ah. Kasi nujini bantu banu bakala nwambila bakambila fumo ajitono. Bantu simba sombela nkunu jako boka bene kwetu kunu. Pinye fumo na rukambila bantu mushindu kai. Ah, Denis Kambayi, Fondation Grand Kasaï. Trop parler, betiwe, Tchadun Chochech, Misiki Nyoye, Tubaleje Bokwimba, Kabango Mukala, Mwengele Karambo, Joko Tukundemba, Kabene Solange. Wemba mwimbya muvilewo, Wemba mwimbya muvilewo, Sembe chamwale, mwimbya muvilewo na utuyomba, mwabana mambwe, mwimbya muvilewo na utuyomba, bachibande. Hey sanga iwawe, hey sanga iwawe, Sembe chamwale, sanga iwawe tena unela badangwe. Sanga iwawe tena unela badangwe, bachibande. Wajwa kutwila banyema baye, wajwa kutwila banyema baya, mwimbya muvila chena ngafuila mu mitanda. Kaleja bane na mwakulwa tabilamba, bajinanyi kabe namba nanga nanyi, kinyoru mwata, benjika ya welela munda mweba, sele wanyi jinanga ja muchima, moyo wanyi lumpo. Bidi kushanza kabye namba lanchi jengwe. Ngaji katende ni numpanda nseka yinga. Mwabano mamuchanyi chiwumpu ni nwabanya nseka yinga. Bagenda bamwana ndemba mbajinga ndemba. Chondu wa mamu tetu bangasa nenda kumuchika. Mwabano mamwe emwadi ungange na moga nanga. Balandwa nshinga batali jibongo kumpesha bilam. Chilembi cha mwaje mamwenu ngwanangu kumpesha mwanenda. Mwabano mamu mamwenu ni muga uoshe bundunga. Chilembi cha mwaje kashama genda kunena mwalonji lwenda. Udi wamani jila mwaji wanye magayi alidwa ye wanyi musumbi wa mbongo mbwa kumwa kuimba kwanye. Biguruje jinanga ja muchimani moye. Emeka zaji juka kuba mwana lwendu lweba. Chondu wa mamu jila mulemu la ujini bitu jidi byenda. Agango na mayi manana chitunga jela. Biji kushanza kabyenda mpala chijengwe. Ngatumumanye kubimba byenda kadengu. Orobera wanyi jinanga ja muchimani moyi wanye. Tubalanga na mutwanga lonji lwa kwetu. Kuimba bikolangu jinyanga chimfwanyi. Bitekete bwa bantu kungwe mugaleyo kalambamba ya tata tuyaya bayanga twamba. Ngabena Solange wakwenda nenda butuku bwacha mulinde arambo wanje bijikushasaka byena mpala muganga. Ngakalwata biju byakana nishingu kasonga wemba mumunyina mbushi mwakulwata bilamba ekasonga wemba wakalwata sabata myakana nini lwendwe. Mamu mulela balumachi wakugenga inji mulela mwimpa mwesha mpalo abambwandwe. Yeye ngwaje jondo wa mambwe mwajwakajila mambwe Elizabeta mamwendo abana kujila chikondo changulela kwenda chilembi cha mwaje benda tulubalala pumbisha twanye mwabana wa mamu kati wanyi mwanyi mukodamba mwende shimalwe. Solution ng'andu wanyi musomba lwa mwambakayi solution wa bango ikasanji mwantanda umbwaku pamwe na lwendu lweba solution wanje dinanga ja muchimani moyo wanyi. Eye ngwaje kasonga njiwaku mayi malomba ng'amba na nyota njiwaku byaji bilala bitembwa tenta kwetu kwa mwangala kumbanda wakumata malala nitenda monde. Chikondo cha masanga lufu kwanga tamamu mamulela balumba njiwaku genge. Ah, John Kamwanga, grand technicien. Yeye ngwaje ngwaje mamwe Elizabeta lekala mwaji nalo kumbulisha kwetwe kwetu kwakasabatoka mwakujine mwayi kushima kwetu kuchondo kumungamba wikala mulumba kwashinzu kwakulale mukashwandumba kenda chifwila bihuka chilembe cha mwanyi kulala munzu kumoyi mutuma kung'anda kamwanda nayi miteka yabena kwa chilembe cha mwaje mukashwandumba kenda chifwila bihuka. Yeye mwaje mwabana kwamba sana mukashini bana jikumi kumubanjila kakesa kajumwanaku kutula kubana bandumba wewe kufuta nzubwe bakwabulonga shatulasa bana bakola baya kumpala baheta milamu bayakamanya kwabwe. Chibulangenyi yakonda ndumba uyakasumba bubeji bakwela lubilwe ambula chibuta cheba cha bilamba ndaku kakujimbwa chibuta cha mutoye yenyi yenyi mwaji wanje chilembe chamwa kasonga yakonda ndumba nyakasumba bilamba yakonda ndumba nyaya kasumba mabela wakujindumba minena kujitubwenda tungala ndumba tusukwiji ndumba minena bilamba bijikushanza kabyena mpala chiye wakubaluma baka nchubuleye wakubaluma baka nchubula nshingu wakubaluma baka nchubule wakubaluma baka nchubula nshingu wakubaluma baka nchubule wakubaluma baka nchubuleye wakubaluma baka nchubula lembi wakubaluma baka nchubula nshingu wakubaluma chubula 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 nyiba sekengashi tatumuka chubule chubula chubula nyiba wamba mujila mpiko umva kuimba kwanyu. Hey, mwale, jondo wa.